Hola, ¿cómo les va? ¿Saben qué? Hoy me gustaría que volvamos a jugar con los sonidos y los cuentos, ¿sí? ¿Qué les parece? Pero esta vez me gustaría que ustedes hagan sus propias historias, ¿sí? Agarran los juguetes que quieran, unos muñecos, una muñeca, unos autos, pueden ser también unos bloques y arman la historia que quieran, pero van a tener que usar algunos sonidos que yo les preparé, ¿sí? Les preparé una botonera de sonidos, ¿sí? ¿Qué les parece? ¿Quieren verlo? Buenísimo. Vamos a ver cómo es esa botonera. Muy bien. Miren, acá está la botonera. Tenemos 8 sonidos, ¿sí? En esta botonera. Tenemos un sonido de búho, tenemos un sonido de tormenta, un sonido de lluvia, un sonido de choque de espadas, un sonido de mosquitos zumbando, un sonido de unos pasos, un sonido de una puerta abriéndose y cerrándose y un sonido de un timbre de bici, ¿sí? Porque, por ejemplo, podemos estar jugando a que es de noche y entonces suena el búho. Y también podemos jugar a que hay un duelo de espadas. Suena así, las espadas chocándose una contra la otra. Y después también podemos pensar como que hay una lluvia y estamos así abajo de la lluvia, con el paraguas, y que de repente viene un mosquito muy molesto así a molestarnos. Mosquito molesto. Así, este mosquito que nos molesta un montonazo. Entonces, así podemos armar la historia que ustedes quieran, ¿sí? La que querramos podemos armar. Como les dije, con el juguete que a ustedes más les guste, ¿sí? Y ¿saben qué? Me gustaría mostrarles una historia que hicieron acá Filomena y Rigoberto. ¿Les gustaría verla? A ver, vamos a ver cómo es esa historia. Ay, me parece que voy a salir afuera a jugar un poco. Ay, sí. Perfecto, ya abrí la puerta. Qué bueno. Pero qué lindo día que está haciendo acá, sí. Y qué bueno que tengo estas dos espadas de madera y voy a jugar como... Hola Rigoberto, ¿cómo estás? Hola Filomena, qué linda bicicleta. Ay, ¿viste? Qué linda bicicleta. Mira cómo suena el timbre. ¿Te gusta? Sí, me encanta. Mira, yo tengo estas dos espadas acá que las podemos usar para jugar a los espadachines y espadachinas. ¿Qué te parece? ¡Ay, sí, me encanta! Buenísimo, entonces toma. Ahí está. Perfecto, a ver, juguemos. Ahí está, buenísimo. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Es un mosquito. ¡Oh, un mosquito! ¡Qué molesto! ¡Qué molesto ese mosquito! Vamos a intentar espantarlo con las espadas. ¡Ay, sí, buenísimo! Tenés razón. ¡Y, y, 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 y! ¡Chau, mosquito! ¡Chau! ¡Andate, mosquito! ¡Listo! Ahí se fue. Ahí está. ¿Qué es eso? ¡Mira para arriba! ¡No! ¡Rigoberto! ¡Se va a largar a llover y yo estoy con la bicicleta! ¡Uy, sí! Mejor nos vamos, ¿qué te parece? Dale, sí, mejor nos vayamos. Buenísimo. Bueno, chao, Filomena. Listo, nos vemos. Chao, chao. Me subo a mi bicicleta. Chao, chao. Listo, yo me tengo que meter a mi casa otra vez. Chau, nos vemos. ¿Y les gustó la historia de Filomena y Rigoberto? Qué bueno, a mí también me encantó. Ahora, me encantaría ver sus historias también con sus juguetes, con sus muñecos, autitos, con lo que sea, con lo que más quieran, ¿sí? Me pueden mandar videos al mail que está acá abajo, ¿sí? Dándole play a cada uno de los sonidos, y si quieren hacerlo con otros sonidos ustedes que tengan en sus casas o que encuentren en internet, también lo pueden hacer, obvio. Me encantaría ver esos videos, y si me quieren mandar una foto también me gustaría mucho ver cómo juegan con los sonidos y con sus juguetes. ¿Qué les parece? Me encantaría ver todas esas historias fabulosas que se les ocurren. Bueno, nos vemos en la próxima actividad. Chau chau, saludos de codo.